bufakazi lobashiwo ngumuntu bekangakholwa ngaJesu lobuthi ngempela lo muntu abengiyo indodana yaNkulunkulu. Akabushongo lobufakazi emva kokuba Jesu avuse Lazaro kulabafile. Akabushongo emva kokuba Jesu anzise tinhlandi netiyingwa. Kepha wabusho ekubeni Jesu alenge esiphambanweni, afihlitwe angabukeki, atzelwe ngisho balandzeli bakhe. Kwabonakala lapho kuthi ungubani. Sihlobo sami, kungenteka kungabe kusesondweni, kuhlatshelelwa kamnanzi, ufakaza la kutawubonakala khona ukuthi ungubani. Kepha kutaba ngesikhathi ungathi uyafihlitwa, uyadzelwa, uyakhafulelwa, la kutawubonakala khona ukuthi nempela uyindvodzana, ungumntfwana waNkulunkulu lophilako. Nasi ngwaselusuku sakavuka udle. Ngiyathandaza kwangathi singavuselela lukholo lwakho lume ngetinyawo lutho zica, lokuthatha emandleni uye emandleni. Ngicela kufunza-ke incwadi yamakhosi ahluko 16 lesolo sichubeka ngayo. Ngicela nje sihlole lapha kuverse 1 sithi lungu kuverse 2. Emva kwelanga lelisabatha boMaria waseMagdala naMaria unabo Jakobe naSalome bathenga emakha bendela kuya bayewugcobisa ngawo sidumbu saJesu. Sewuyachubeka ke verse 2 kuthi ekuseni ngeluvivi baya ethuneni. Sihlokwana sami lamhla bengingathi pray and take action. Lendlela ngibeka ngayo kungenteka kulokunye you act and pray, kumbe kulokunye you pray and act. Kungenteka kuthi angeke kumbe ngithi vele ubocale uthandaze noma ubocale uthathe tinyathelo. Kepha lolo kungu-2 mangifunza kuyahambisana. Noma kukhona letinye timo kumbe la ungati khona ukuthi ungenda njani. Kepha kukhona la kumele ungakayi emthandazweni, ungathumi nalabayako nje. Kepha ucale ubute ukuthi ngitawuthi ngingathandaza bese ngendani. Noma yini lengitawuyenda. Ngithi ngingayenda ngibone ukuthi lokhu kubita uNkulunkulu kuphela, kufuna ngithandaze. Kule ndzaba ke lesifunza ngayo, sifunza ukuthi Maria labo Maria bathatha sinyathelo inguzanguza beyisekhona ngalowo mzuzu. Kepha bathatha tinyathelo letikhomba ukuthi siya phambili. Ngiyabacabanga ukuthi baqale bathandaza. Kepha abashongo abagcinanga ngemthandazo babese bathatha tinyathelo. Bahamba bayothenga emakha. Balungisela ukuthi noma inguzanguza ingaba khona, kepha siyawugcobisa noma siyawugcoba Jesu ngananga emafutha. Uyalibona lukholo lwabo lwasukuma mani. Lwasukuma lukholo lwakhohlwa ukuthi phela kunenguzanguza na. Bamosha imali yabo bathi akunendzaba, sitawuthenga emakha, asijiki asibuyele emuva. Kungazuthi lolu kholo lwabo lwabanemandla ekuthenini mangabe senithathe isinyathelo lesinje noma kanjani litshe niyawukhanza lisukile phambili. Tonke tinto lokholelwa kuto ngulotithathela tinyathelo, akusito lotithandazela kuphela. Ngigcine ngekuthi kungenteka uthandaze ude kukholwa kubede tinyathelo lotithathako, kepha ngeke uze ukholwe ungathathi tinyathelo. Pray
and take action. uNkulunkulu akubusise. Amen.